Policía arresta dos sospechosos ladrón de motorsiklo alina Santa Catalina del Lunes tarde. Ya recobre kanila el dos rubaw motorsiklo. Personal sa Anti-Carnapping Unit o ANCAR, el Intel Section, y el Saed Sok del Police Station 11 ya conduce follow-up operation alina vicinidad del Marta Drive, Barangay de Santa Catalina. Resulta con el arresto del dos mga suspechao. Ya recobre kanila el dos rubaw motorsiklo. Mga suspechao identificado como Kanda Sarinwali Ihadi, 35 años, de Santa Catalina, y si Radsidin Dalaidi y Ukung, alias Denden, alias Rafael, 25 años, residente de Talon-Talon. Policía recobre con el 2 XR motorciclo, el uno aquí, color colorado pero ya pinta sila color negro. El otro motorciclo na mas este ni rueda y side cover. Kun Rasidin Dalaidi ya puede confisca con el un chute paquete de sospechoso shabu na su bolsa durante el policía requisa con el de ila cuerpo. El mga sospechoso detenido ara alina celda del Police Station 11 y preparó el caso contra kanila. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.